Mesin TATE Orbital Automatic TIG Welding Machine menghadirkan teknologi terdepan yang dirancang untuk aplikasi di berbagai sektor, termasuk pangan, farmasi, minyak dan gas, dan pipa kebersihan. Dalam sektor pangan, sistem pipaan yang bersih sangat penting untuk menjaga kualitas produk. Dan ini memastikan hasil las yang mulus dan bebas kontaminasi, menjadikannya ideal untuk pabrik makanan dan minuman. Dengan desain ergonomis dan fitur otomatis, mesin ini memberikan hasil terbaik dalam waktu yang lebih singkat. Sebagai produsen terpercaya, kami menyediakan layanan OEM/ODM yang disesuaikan. Langganan, beri komentar, suka, dan bagikan video kami. Hubungi kami melalui email di info@otate.com.